So gua̱a̱th ɛmɛ bä bɛ raar te kɔn kɛ announcement mi wëë kä gaat kɔn kɔn tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Libya te tekɛ juath. Message ɛmɛ wëë kä gaat kɔn tekɛ Libya te tekɛ juath dhɔl da̱ŋ rɛw tin kɔn tekɛ juath. Gat kɛl nanɛ cɛ moc kɛ juey mi cɛ paralyze puɔ̱nydɛ mi cɛ puɔ̱nydɛ cɛ nuäŋ la la puɔ̱nydɛ nɛnɛ. Kɛnɛ gat kɛl nanɛ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Message ɛmɛ, message mi no̱o̱ŋä ni jɛ mi ca ka̱m kɔn ɛ kuäär Western Australia. Kuäär mään Western Australia ni Mary Nyawuɔr Guɔr. Kuäär mään Western Australia ni Mary Nyawuɔr Guɔr. Go̱o̱rɛ gaat ɛ ti, cɛ kä tuɔ̱k kɛ mi go̱o̱rɛ kɛn ni kɛ last week. But kɛn ɛ cop kä kɔn kä page gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ɣöö derɛ ŋä luäŋ kɛ mɛ derɛ ŋä jiɛ dɔ̱ŋ diɛ gaat dee kɛ kulɛ bä lööŋ. Ba raar kä yɛn i̱ ti kɔn ɛ te kɛɛl kɛ gaat ɛn täämɛ rɛy duël wal. Tin guɛy kɛ gaat ɛ kɛn ɛ ɣöö kuäär mään Western Australia ni Mary Nyawuɔr Guɔr go̱o̱rɛ gaat ɛ ti. Gua̱thnikiɛn da̱ŋ rɛw diaal derɛ ŋä cu inbox. Yɛn i̱ ti kɔn ŋɔɔth yɛn gaat derɛ ŋä inbox. Ɛ ɣöö dee cu ka̱m number kua̱r mään Western Australia ni Mary Nyawuɔr Guɔr kɛ ɣöö jɛn derɛ cu wä yɔ̱t kä. Ciɛ mi ciɛ jɛn dee yɛn ɛ ka̱m number kun tin kɔn tin kuɛ̈r tin yɛn i̱ ti kɔn ŋɔɔth yɛn gaat. Yɛn i̱ ti kɔn ŋɔɔth yɛn gaat dee yɛn ɛ ka̱m number kun. Derɛ ŋä inbox kɛ ɣöö dee kɛ kulɛ ben ka̱m kuäär mään rɛw ti̱ti̱ ma bi thia̱k kɛ ji̱ mɔ. Mi wi̱i̱ inbox ni ŋä ciɛ go̱o̱r ni ɣöö jɛn bä yi ben ka̱m bi number bi ɛ ka̱m kuäär mään ba cu bä lät kä jɛ. So message ma message mi very important. Kä yɛn ɛ ti naath diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w, especially gaat kɔn te kä Libya. Ɛ ɣöö latdɛ jɛ immediately ni ɛ täämɛ moc yɛn ɛ guiy yɛn dhɔɔl kɔn lɛ yɛn a guiy kä Libya. Naŋ ɛ message mɛ kɛ pɛth derɛ gɔaa bä mi cieŋ ciaŋ inbox bä ni ɛ thiaani nɛ mɛ kä ŋä. Dɔ̱ŋ kula wäär kä yɛ derɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn dee message mɛ wä dee jɛ bä ŋal ka̱m kuäär mään ni Mary Nyawuɔr. Ci gaat ɛ ti kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛ message mɛ ba wä la̱t kɛ mandiɛn ciɛ kuääriɛn. Min lät kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ kui̱ döör kɛ kui̱ gan kɔn. So kɛ kui̱ nɛɛni kɔn diaal tin kɔn tin cuc. So Mary Nyawuɔr ram kɛl kä nɛy tin kɔn te wee döör te waŋdiɛn rɛy döör tin guɛy kɛ döör ɛ kɛn. Ram kɛl mi lät kɛɛl kɛ kɔn nɛy tin diaal kɔn la diɛɛr mi tɛɛkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä kɔn. La tɛɛ cuŋä kɛɛl kɛ kɔn kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi wiaa wä gaal yɛn nɛy ti kɔn yiɛn yɛn gaat ciɛ te rɛy duël wal kɛ gaat, kɛ yɛn tin bi message mɔ biɛ delay. Kuäär mään ɛ ready kä go̱o̱rɛ jɛ derɛ gaat tɔ derɛ kɛ guil gua̱n ti kɔn ɛ cɛ kɛ nɛn thi̱n kɛ cuɔ̱c nan ca no̱o̱ŋ kɔn kä social media. So namɔ ɛ jɛn announcement cɛ nhiam mi rɛw dɛ kɛ question ti cɛ jek kä yɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ diɛɛrun kɛ gatdun ciɛ lätdun, gatdan ni Duŋdi̱i̱t Media ciɛ gatdan ni dhol mi cɔal kɛ Imak ba ŋot gök. Cɛ message ni ti ŋuan cä kɛ receive alɔŋ kä inbox. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä ruac kɛ yɛ kä ba la̱r yɛ ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn tin da thiec kɛ kui̱ gatdan ni Mak ba ŋot gök. Ŋän thilɛ ŋä communication kɛ family Mak kɛɛliw. Kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ maarä Mak thilɛ ram mi kä family mi ta̱a̱ kɛ number ɛ. So thilɛ ram mi ruacɛ kɛ jɛ mɛ te ruac thokdan ɛn täämɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi dee mi jiön yɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ŋa̱c yɛ kä min lɛ rɔɔdɛ kä yieen dämandan ni Mak. Ɛn in liɛŋɛ dan ɛ ci liɛŋ kɛ kɔn ɛ ɣöö jɛn ca yieen ɛ kuäär ni Riɛk Ga̱a̱c kä. Mi luɔ̱n ɣöö Mak mi tɛɛ tekä ja tekä tetdɛ Riɛk Ga̱a̱c. Kä mi cɛ li̱w ca näk Riɛk Ga̱a̱c. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ bä la̱r i̱ yɛ lär ɛ ɣöö ɣän thilɛ ŋä ŋäc mi gɔaa kä min lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ family kɛɛliw. Thilɛ ram mi ruacɛ kɛ jɛ kä nɛy ti kɔn tekä Jubɛ bä. Thilɛ ram mi ŋäc mi lɛ rɔɔdɛ mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi dee mɛ luɔ̱ŋ kɛ lär yɛ. Kä media mɛ ciɛ dee ben ciöl yɛ ɣöö i̱ cɛ tëëdi. Kɔn diaal lanɛ ni palan kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a jɔc gua̱a̱th nanɛ te thi̱n. Pal lä kɔn ɣöö thiecnɛ Kuoth ɣöö a jɔc gua̱a̱th nanɛ te thi̱n. So nɛmɛ jɛn a dee ka̱m yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal ni kä di̱t mään ti la yɔ̱t amäni nɛy diaal tin kɔn ti la gɔ̱r kɛ message ni tin thiec kä diɛɛr kɛ kui̱ gatdan ni Mak ba ŋot gök ciɛ dämandan ni Duŋdi̱i̱t Media. Thilɛ ŋä mɛ ba ma ilar yɛ tinɛ täämɛ ba kɔn loc thoŋ mi thuɔ̱k ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riɛk Ga̱a̱c Kök. Doctor Riɛk Ga̱a̱c Kök ɛ jɛn bä kɔn loc thoŋ mi thuɔ̱k. Mi luni ɣöö jɛn mi cɛ Mak cɛ nä bɛ ba lar kɔn ɣöö cɛ Mak cɛ nä banɛ cuɔ ŋa̱c kɔn caap diaal kɛ ɣöö Mak ciɛ politician kä ciɛ dey. Mak ciɛ politician kä ciɛ dey. Mak thilɛ position kä kumɛ ni da̱ŋ rɛw tin kɔn tey rɛy dhɔaar kä Jubɛ. Ciɛ raan a ji̱ kä ciɛ raan a i̱ ɣöö. A ram mi ku fight ni jɛn kɛ right nɛni tin kɔn in cɔal kɛ civilian in South Sudan amäni ni kɛn ja̱a̱ŋ. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tëëkɛ ram mi ci rɔɔdɛ yiath thi̱n kɛ ɣöö jɛn ni laarɛ jɛ kuecɛ ko̱r riak ram mɔ mi wee te riɛm wä tuɔɔk kä Mak kɔn diaal kɔn caap diaal banɛ tekɛ li̱eŋ. Thilɛ mi ca liŋ. Thilɛ mi ca liŋ mi ram kɛl mi ci rɔɔdɛ rial kä ɣöö jɛn ni bɛ ti̱i̱ gat nɔmɔ bɛ bath kɔmɛ dɔ̱ŋ cɛ lo̱k ɔ kä jɛ. Banɛ lɛ ni liŋ kɛɛl. Lakin ŋän ci bi ruac thi̱n kä cɛ bi jiök ɣöö tëëdi kɛ ɣöö ɣän thilɛ ŋa communication kɛ nɛy ti kɔn in kualɛ cɔl i̱ ji̱ peny. Nɛy ti te rɛy wec kä Jubɛ amäni nɛy diaal tin kɔn kual cɔl ɛ family. Thilɛ ŋä ram ruacɛ kɛ jɛ. Thilɛ kɔr thilɛ ŋä communication kɛ kɛ. So nɛmɛ jɛ nan dee go̱r dee lar kɔn nɔmɔ yɛn nɛy diaal kɔn tin diɛɛr lakin a di̱n a palan. A di̱n a palan a ɣöö Kuoth in tekɛ luaŋ kɛ liw bɛ mak bɛ tëëdɛ bɛ gaŋ gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ. So jɛ nan dee ka̱m kɔn ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ yɛn nɛy diaal tin kɔn in cɛ nop bä rɛy nyɔk kɛ luny jɔw. Nɛy diaal kɔn cɛ nop, especially dhɔl kɔn te kä Libya. Kuɛŋ in bɔk kɛ täämɛ immediately, kuɛŋ in bɔk kɛ message cɛ lar yɛ. Ɛn ɣöö kuäär mään Western Australia, Mary Nyawor Guɔɔr, män tin ca ji̱diɛn yɛn kɛ kui̱ döör, ciek kɛl in la niɛn kɛ ta̱ ji̱n kɛ wäär mi ciaŋ kɛ kui̱dan kɛ jɛn bɛ gaat kɔn bɛ kɛ guiy tɛkɛ message kɛ gaatkɛ. Tɛkɛ message kɛ gaatkɛ da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ tin canɛ nɛn kä social media an go̱o̱rä kɛ lɔ̱ŋ. So mi nhɔk yɛn ɛ kuɛŋ in bɔk kɛ detail kiɛn, biaŋä ka̱m number kiɛn kɛ bäkɛ ben nyɔk ma ka̱mä kɛ kuäär mään. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn in bek kɛ ŋäraar gua̱n diaal kɔn in guiy yɛn thi̱n yɛn ɛ ti naath. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ lɛ jiɛ mi wëë tekɛ mi dɔ̱diɛn mi wä ben, bä lɛ luny raar rɛy dhɔaaran gua̱thni diaal kɔn ti nɛ kɔn tekɛ thi̱n malkɛ. Mäni nɛy ti kɔn te rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Unity State bä malkɛ. Mëë ci tuɔɔk cäŋ ɛ dan kä nɛy tëë diaal tëë kɔn dee ca report a wa tëë kä nɛy kɔ̱kiɛn ca wä nyɔk jiäk rɛy yiër bä ti ca nak yiër jɛn kumɛ min tekɛ ŋuɛn min cuëël. Mäni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ pal a ɣöö bi gaat kɔn tin kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t tekɛ ram mi ci ŋä jiö pan a ɣöö kɛn tekɛ kä critical condition. Kɛ ɣöö duel wal nan tekɛ thi̱n ɛ duel wal mi la duel wal UN. Nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ bä thilɛ gua̱a̱th mi jiɛ kɛ luäk thi̱n bä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱th ɣöö nɛ kɔn. Cieŋ kä kɛ ciaŋ bɛy bɛy kɛ ɣöö ca kɛ göl piny kɛ pi̱w. So banɛ pal kɛ kui̱ gan kɔn te rɛy duel wal kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba pual pua̱ny ba jiɛ kɛn bi Kuoth ɛn a la ku kɔn moc kɛ ilac. Bɛ kɛ moc kɛ pual pua̱ny. Nɛ kɔn rɛy lɔkä mal kɛ gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ka kä nyinkiɛn kɔn lat kɛ kɛn bat gɔw kɛ gua̱thni kiɛn diaal kɔn tekɛ thi̱n mal kɛ. Ci riey cɛ yuɔr kä Walgak ɛ canɛ ŋa̱c cäŋ ɛ dan. Ɣöö cɛ civilian kɔn te cuc kä Akobo West cɛ kɛ moc kɛ kuän ɛn täämɛ ci gaat kɔn kä Akobo West. Ci kɛn tiek ci kɛn jiɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn bä luɔc jɔw kä bä yɛ cu jiɛ bä rɔɔdɛ ga̱a̱r raar dhɔl Libya go̱o̱rɛ ŋa̱k kɛ pɛth ɛn täämɛ. Kɛ bä yɛ cu ben ka̱m number kua̱r mään. Ciɛ dee yɛn a ka̱m number kun kɛ bä bä ka̱m kua̱r mään. Bye for now.